Dida, anak mu ka baralek bulan bisuak nyo Da, isi kamar indak ado. Di lai ilak aka mo ngada, kama iko mo ka, kama ka mo cari nyo Da, Di, ha? Ni manga itu ni paniang bana. Mang lepak se lah lalok dalam biliak tu. Ndak pakai se nan ado lo. Anak mo Dario, anak Dario. Atu ka lalok di kasua lantai ni anak mo di Dario. Cako tampek bali lai, den lai ado nan tahu nan rancak. Cuman den ndak lah bisa kini, den sadang bautang jo urang tu. Diam tu ko jo sia lo ambo ka pai nyo Da, mun ado nan abeh dek ambo nagari nga lah Da. Eh, baa caro, eh? Ambo mancari isi kamar nga nyo Da, salengkap-lengkap meh. Ah, inyo rancak, tapi murah. Lai ka lah ado ka Da? Di siko ni bisa request, bisa custom sasuai ukuran, warna, atau uni bisa sasuaian jo budget uni. Kuyo rancak barak ai nga Da, ha. Lah tasusut di mode di dalam kamar. Tu lai rancak ai ka Da, lai tagak. Insya Allah lai, Uni. Masalahnyo, kami di Megumi Furniture alah produksi surang, Uni. Mulai dari pamilihan bahan baku yang berkualitas sampai proses finishingnyo alah dikarajokan oleh tanago ahli, dan untuak produksi kami ko hanyo bisa dadapekan di Megumi Furniture Sumani, Megumi Furniture Selayo, dan Padang, Uni. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, bialah ambo pilih lu Da. Kalau buliah tahu ni, dari sia Uni tahu balanjo kamari ni? Tu Uda tu ah.